ХӀусамнана иза даиман тешаме уллехь хила езаш хилар, шен цӀийндена. И дика хӀусамнана хилар билгало цуьнан муха хуьлу хьуна, маца хуьлу хьуна аьлча, муьлххачу хьолехь а галваьлча нис а веш, нисвелча чӀагӀ а веш, шен цӀийндена улле дӀахӀоьттина елахь, тӀаккха дика хӀусамнана ю иза. ЦӀера ваьлча, цуьнан керт, цуьнан ков, цуьнан чоь, цуьнан сий, цуьнан даьхни лар а деш. Иштта ерг а цунах сагатдеш, цунна букъ тӀехьа йолу дӀа а деш. И доьзал дика а вуьйцуш, и вон валахь а, шу да иштта ву шуна, вуьшта ву шуна, цо ша хьийзийна бохуш, и хӀуманаш а ца дуьйцуш, дика чӀагӀвар а вуьйцуш. ТӀаккха цунна и меле хир ду, АллахӀ Дала цунна и дика вийр а ву, нагахь санна цо и дика вийцахь, иншааллахӀ. Цу кепара хӀусамнана иза дика хила езаш хилар. Цуьнан маьӀна дац хӀусамнана дика хила еза, ткъа хӀусамда шена луъучу кепара хила веза боху. Иза хила веза дика, цхьа шеко йоцуша, нийсо лелоша, Дала бохучу кепара шен доьзалца.